Salam Celing Indonesia. Baiklah, kali ini saya akan update untuk melanjutkan video di segmen 2 kemarin, yang pada kesempatan ini akan saya buat video mengenai sedikit reparasi korek Zippo, yang dimana korek Zippo ini saya dapatkan di pasar barang bekas, ya, pasar barang bekas, dalam kondisi kosong tanpa ada kapas dan sumbu. Jadi di sini akan saya tune up sedikit, diservis biar korek Zippo ini bisa digunakan dan menyala kembali. Baiklah, langsung saja. Semoga kawan-kawan sekalian suka. Oke, setelah sudah saya kerjakan semua kekurangan-kekurangan yang ada pada korek ini, dan beginilah hasilnya setelah diisi dengan sumbu dan kapas. Ya, ini pada penutup bawah kapas saya menggunakan penutup bukan yang asli tapi yang KW. Ini saya ada stok yang KW, sebab menurut saya kalau untuk penutup kapas untuk sementara ini saya gunakan yang KW saja. Nanti kalau ada yang original akan saya ganti dengan yang ori. Ya, ini kapas sudah pasang, sumbu sudah saya pasang. Nah, kapas ini saya menggunakan kapas yang dijual di supermarket dan warung-warung. Ini kapas murah, nggak mesti kalau menurut saya pakai yang ori, sebab yang ori mahal, jadi saya gunakan kapas biasa. Dan sumbu saya menggunakan bawaan dari Zippo Amerika. Ya, inilah hasilnya korek Zippo keluaran tahun 94 yang sudah diaktifkan lagi. Ya, sudah diaktifkan lagi. Nah, sudah saya bersihkan insert dan casing, sudah saya cuci bersih. Dan beginilah hasilnya. Oke, mari kita coba nyalakan. Ya, menyala kembali. Ya, jadi Zippo yang sudah lama terbengkalai di pasar barang bekas, yang sudah lama sepertinya tidak dipakai, akhirnya saya dapatkan dan saya aktifkan kembali untuk digunakan lagi. Seperti inilah hasilnya.
barang yang langka yang saya dapatkan dengan harga 20.000. Ya, mudah-mudahan korek ini bisa menjadi barang koleksi saya yang saya sukai dan akan saya simpan untuk menambah koleksi korek saya. Ya, bagi kawan-kawan yang belum subscribe channel saya ini, silahkan subscribe channel Harry Click, channel yang ngebahas tentang korek Zippo dan musik gitar cover. Baiklah, akhir kata di segmen terakhir ini, segmen ketiga untuk korek Zippo Amerika tahun 1994 sudah saya buat kontennya. Terima kasih sudah menyaksikan dan salam celing Indonesia. Terima kasih.